Son suri akesung pen so-arlo atum joike jokvan nangji pura kedamtang Paipai chiklo niphai 4 arni 1976 aningkan Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA amahang patheklo. Halabangso arni pen so-arlo atum akesung do-an along chesongbom vangbom pen penang an so-arlo atum kejokvan sitame longlo. Lasonsi non an arta ningkan 38 an nangchoksi Hills People Conference HPC asai hem along mahang kethek arni mesen pen talon pon. Pini Paipai chiklo niphai 4 arni Diphu rongsopi Hills People Conference HPC asai hem along ingdeng 38 Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA birth anniversary mate mahang kethek arni KNCA Central Committee chunbang Sangpi Pratima Enghipi pen mei chariponsi ardi duklong pen chingki chethan pon. Laso pen aphi son 9 sose akemang jongdun pen Karbi Anglong DC Sangpi Nirola Phangchopi arideng pinpur alo sitame pajirdam. Mei along aluhi aman pen Robi Kumar Phangcho, CPIML Sumit Timung, Karbi Anglong Women Justice Forum, KAWJF anparta Karbi Nimso Chingthur Asong, KNCA along klemrappet atum chetongdunsi, ingdeng 38 Karbi Nimso Chingthur Asong mahang kethek amei along ardi pidunsi mesen pen mei pechun pon. Paipai niphai 4 labangke Karbi Nimso Chingthur Asong mahang kethek arni. Pining an abangke ningkan 38 keplenglo. Si kecheng abangke 1986 aningkan pini arni thotlo. Dongkamukam alongsi amahang kethek. Lasi jasemet KNCA amahang kepathek sitame lahenlo. Eson abangke so-arlo atum hemphang along pen akesung pen kachepajokji aphan. Lapen penang an so-arlo aphan son kachenek kaholo kedo halahai hui pen chepajokji aphan. Lapen sonni abangke Hemprek kehang kachesong along sitame so-arlo ajakong ansose mane laso kachesong along kachetodunji aphansi kecheng ahut abangke la KNCA amahang nangtheklo. Laso pen nang ingdang nang ingdangsi ilitum mane branch committee, regional committee laso nangdolo. Lapen jasemet abangke tiripi pen abangsi penang an ason abangke laso patirpi pon sitame nelitum klem pon nang. Lapen pini abangke nelitum arnisi aphansi bangso program ma padochotlo. Lasi East West pen sitame dak centrally si pado. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.